Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо уонтан тахса сыл устата анал интернат дьиэни балыыһа оҥостон көрдөрүнэн кэлбит буоллахтарына, күн бэҕэһээ өр көһүппүт баҕалара олоххо киирдэ. Саҥа УАЗик массыына кэлбитэ, саҥа портативный кардиорегистратор. Онтон Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо уонтан тахса сыл устата интернат дьиэтин балыыһа оҥостон олохтоохтор онно көрдөрүнэн эмтэнэн кэллэр. Өр көһүппүт баҕалара быйыл туолан бу күннэргэ Абаҕаҕа саҥа быраас амбулаторнай дьиэтэ арылынна. Амма улууһугар доруобуйа харыстабылын салаатыгар туох үлэ уонна инники былааннары Лия Яковлева туһаласта. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин балыыһата 2009 сыллаахха эргэрэн, хаарбах туруктаахтарга киирсэн сабыллан көтүрүллүбүтэ. Ол сыллартан нэһилиэк олохтоохторо, медицинскэй үлэһиттэр көһө сылдьан үлэлээн үгүс эрэйи көрсөн кэллилэр. Маныаха бу күһүҥҥэттэн Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕүн өйүүр региональнай бырагыраама чэрчитинэн саҥа балыыһа тутуута саҕаланан, бу күннэргэ үөрүүлээх быһыыга үлэҕэ киирдэ. Саҥа балыыһа киирэр дьоро күнүн олохтоохтор бары олус күүттүлэр. 2009 сыллаахтан олохтоохтор эргэ интернат дьиэтигэр көрдөрүнэн кэллилэр. Дьэ, Назар Николаевич, биһиэхэ бу саҥа балыыһа арыллар дьоро күнүгэр бэйэн туох санаалаах тураргын үллэһин эрэ. Мин бэйэм Инбэлиит киһи буоларым быһыытынан, балыыһа баар, медиктэр баар буоланнар, тыыннаах сылдьар киһи буоларым быһыытынан, кинилэри бу биһиги бэйэбит медиктэрбитин саҥа дьиэҕэ киирбиттэринэн бастатан туран эҕэрдэлиибит, кэтэһиилэ кэтэспит диэбит, кэтэһиилээх диэбит. Оннуттан биһиги маннык үлэһиттэрбит сыраас сырдык дьиэҕэ үлэлээннэр, онтон биһигини көрө харайа диэтилэр буоллаа дии. Эбийиэги Саха универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тендеры кыайан тутуу үлэтин ыытта. Балыыһа дьиэтин модульнай түргэнник хомуллар аныгы матырыйаалынан туттулар. Онон үлэһиттэр болдьоммут кэмигэр бүтэрэн, түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык үлэлээтибит дэһэллэр. Республика үрдүнэн төрдүнтэн тахха балаһаны үлэҕэ киллэрдибит амбулаторияны. Онно быйыл быйылгы сылга оҥоһуттаны киллэриэхтээхпит бу сыл бүтүөр дылы. Бу технологиябыт уратыта диэн кини модульный конструкция диэн сүрдээх түргэнник тутуллар, сүрдээх кылаас уонна туохтарга туох баар ирдэбиллэргэ эппиэттиир. Саҥа балыыһа аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир тэриллэринэн анал медицинскэй оборудованиенан таҥылынна. Балыыһа күнүскү икки куойкалаах ыарыһахтары көрөргө, прививка туруорарга хас да анал кабинеттардаах. Өр баай күүттүбүт балыыһабытын. Урукку балыыһабыт эргэ, урукку интернат дьиэтэ этэ, тымныы этэ уонна былыр өтөн эргэ эргэтэ биллэр этэ туохха эппиэттээбэт. Бу хаҥа балыыһабыт плацеп сырдык, ып-ыраас, наһаа үчүгэй барыта саҥа оборудование кэллэ, ол барыта биирин наһаа үөрдэр. Бу программа чэрчитинэн саҥа УАЗик массыына кэлбитэ. Саҥа портативный кардиорегистратор, онтукабыт былаана интернет нөҥүө компьютерынан барар, саҥа ЭКГ аппарат, ыскааптар, остуоллар, устууллар, бу көрөргүт барыта онтон хаҥа мебелинэн хааччыйдылар. Салгыы бу программанан аны 2023 сылга Амма киинигэр саҥа поликлиника тутуута былааннанар. Бу түөрт сыл иһигэр түөрт саҥа объект киллэрдибит. Ол курдук Сулҕаччыга, Покровкаҕа, Мээндигигэ уонна бу төрдүс объекпыт Абаҕа. Ону таһынан эһиил биһиги өр күүтүүлээх поликлиникабыт Амма нэһилиэгэр 200 посещениелаах тутуута саҕаланан 2025 сыллаахха түмүктэниэҕэ. Дьоро күн Абаҕа нэһилиэгин үрүҥ халааттаах эмчиттэригэр өрөспүүбүлүкэ улуус наҕараадаларын үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Лия Яковлева, Михаил Иншанов, Саха сирэ күнтэн күн.